Hello Manoy, happy birthday. Welcome to the senior citizen, dual citizenship. I wish you all the good health dayon. Amping kanunay kay naanata sa stage nga magamping ta sa tong mga panglawas. God bless you Manoy. Thank you for the love, the support. I wish you all the best. Happy birthday. Hi, brother, Sir Gani. May your birthday be the start of a year filled with good luck, good health, and happiness. From Bataan to Pagadian, I'm here to wish you a happy 60th birthday. Happy birthday, Kuya Gani. Gawing ni karon ni Paulo actually sa Cagayan de Oro. Okay. Back to school na si Kuya Pao. Happy birthday, Kuya. It's your 60th birthday today. And may God bless you more, especially more life, more years to live with Ate Edna and the children. Amping kanunay, Kuya, and Ate Edna and the kids. Bye-bye. Amping mo kanunay. Gar, happy birthday. Wishing you a more healthy lifestyle. Nakakadikada no, sukad ng himama ta susipina. Nag-uban pa yun sa kulumban. Abay pa yun ko sa imong kasal. O murag mag-uban na putag negosyo, ani ba? Wala ko'y laing panghinaot nimo sa imong ika 40 nga pagsaulog sa imong birthday. Kundi ang kapisgay sa panglawas o unta makabot na nimo imong Mercedes-Benz ng ipangandoy. Pasakyan nga ko ha. Again, happy birthday. Hello. Hello, Brother Gani. Happy 60th birthday. Wishing you all the best. Good health and happiness always. Your guidance and leadership have left me lasting beautiful memories, and I'm grateful that we worked together for a couple of years. Thank you so much. Enjoy your special day. God bless. Miss you all. Thank you. Hi Brother Gani, kamusta? Happy 60th birthday. Sana good health as always, and then more birthday to come. Hello, Friendship Gani. Happiest birthday. Ako wish sa imo sa 60th birthday is good health, more wealth, more happiness, and ma-reap ni mo ang success sa mga children. Hiyahay na mga tayo, friendship. Man daig kay 60, may retire naman daig ka. So, hiyahay na karon. Sige na lang, kag-drive sa imong car. Kay hatid sundo ni John B. o ni Angga. And good luck kayo sa imong business. Kay murag ning angay man pug kay ka na imong business, daghan naman kay kaghalin sa imong iFriend, no? Only ako alam ko ni kog iFriend kay magsungag sa ako ang mga vitamins food. So what I can say is happy birthday again, good health, more happiness, and success sa mga children. Bye. Hi Gan, happy 60th birthday, sana all. Reaching 60 is a remarkable milestone, a statement to a lifetime well lived and full of memories. As you celebrate this special day, may you reflect on all the wisdom you've gained, the love you've shared, the impact you've made on the lives of those around you. Here's to the adventures ahead, laughter yet to come, and the joy of living life to the fullest, especially that you are now a certified member of the SC. Senior citizen ka na. 20% discount is waiving. Wishing you good health, happiness, and endless blessings in the years to come. Cheers
to the 60 wonderful years and many more to follow. It's me, Roy. Happy birthday. Tay, happy birthday. I'm wishing and praying for your good health always, more blessings and wealth to your family ni Nanay, more enjoyment and travel spent with your kids. Thank you for being a tatay to me sa una, especially atong co-workers pata. Thank you for the advices sa ato ang mga work sa una. Thank you for helping me always. Dili jud ka mag-hesitate og tabang og naa kay matabang sa trabaho, especially atong sa mga paperwork sa una sa office. Thank you for the life advices. Know that I am thankful for that. I'm thankful nga na ako'y tatay sa una sa work. And happy birthday, Tay. Enjoy your day. God bless you. Hello, Manunggani. Happy 60th birthday. Proud kami nimo kay nahimo ginimo to choose the best life nga mag-retire kuyog imuhang family, and you are so proud sa imuhang gihimo nga you have chosen among sa tanang butang how to love the family first. And sa imong 60th birthday, padayon nga successful sa imong business, padayon to live happily with Ate Angga and your kids, and padayon to explore the best of life. 60 number lang sa imuha, kay very positive man jud ka nga tawo, very active nga tawo, and we are hoping Manunggani nga daghan pang years nga maabot sa imong kinabuhi, and daghan pa kang matabangan, and daghan pa kang ma-inspire, padayon sa imong pagka-smart. Tukan ko, padayon sa imong pagka-smart, o padayon sa pinakamaayo nimo nga desisyon to be with your best family. Kay mo gyud na ang pinakamaayo na tong buhaton, kay i-bless tag samot sa Ginoo. Again, happy birthday Manunggani. We missed you and see you soon. Bye. Ma, malipayon nga pagsaulog sa imong espesyal o sa imong ika-600. Ayun ta, day ka. Nga adlaw nga natawhan. Salamat sa ato ang pagkaamiguhay, sa imong pagtabang sa kuha. Og padayon sa imong kadasig og kalipay. Og hinaot nga mas daghan pagyod nga katuigan nga malipayon ang maabot kanimo kauban sa imong pamilya. Espesyal kay ka sa amua o espesyal gyud kay ka kanunay, especially sa imong pamilya, sa imong pag-atiman og pag-amuma, paghatag og kalipay o sa imong gugmay isip haligi sa panimalay. Akong prayer sa imo is God will bless your plans and sa imong plano sa imong pamilya, sa imong kinabuhi og kanunay magmalig-on lang gyud ta sa Ginoo. Ayaw jud disconnect. always jud connect kay ang Ginoo na jud kanunay. Season or not in season, di pareho sa internet nga dili ta ka connect kung walay connection, but ang Ginoo naara jud kanunay. Kinahanglan hugot bakos jud sa unsa may tabo. God bless you ma, and God bless your plans sa imong pamilya, and salamat kayo. Salamat. mingaw na media sa inyo tanan. And padayon. Family first. God bless you. Happy birthday, Senior.